thluh ummi kan si, a ti. For us, in us, on us, with us timi lakah tuni ah focus ka duhmi cu for us timi kan hrangah a si, ka hrangah a si ti kan feng hnu lawngah cu pawl kha amahte automatical in a rak ra dingmi a si. Ka hrangah a si ti i runtu le ka Bawipa ti a cohlangtu pawl kan nunnak sungah hna a ṭuan i, nitin kan nunnak ah amah in thazaang in pe i, ziangvek dinhmun i kan ding khalle tuar theinak thazaang, neh theinak thazaang in pe. A thupi bik miangmo cu inn pakhat an sak zik tikah foundation hram an thlak cu maw? Cui a foundation kha Jesuh Khrih cu ka hrangah, kan hrangah timi hi a foundation a si. Cumi sin a ṭhuam maw, a phar maw, a luk, a tlunkhuh maw, a ceiling maw, ceimawinak a phunphun kha in us, on us, with us timi khan a run sak ti hi R.A. Torrey thuthup phuanmi si. Tuni ah Paul in Jesuh Khrih cu ka hrangah thinglamtah i a tuarnak kha a lu i hling lukhum an khummi hi keimah i thinlung thluak khuaruahnak dik lomi ruangah a si, a ti. A kut an khenmi khal hi kei misual pa, amah le amah iang a ti, leitlun i misual bik a ti aw. Ka kut thil ṭha lo ka tuahnak ruangah Jesuh Khrih kut an khen a ti. Ka ke hmun dik lo i ka feh ṭheunak ruangah ka ke an khen a ti. Ka thinlung dik lo bawrhhlawh ruangah hnak in sun a ti. Paul in thinglamtah par i Jesuh kha Jesuh in a hmu lo, historical Jesus in a hmu lo i keimah tiin a hmu aw. Jesuh i lu an khumnak kha keimah i lu a si. A kut an khenmi kha keimah i kut a si. A ke an khenmi khal kha keimah i ke a si. A hnak an sunmi khal keimah i thinlung a si. A taksa a pem a kuainak hmuahhmuah le a thisen a luannak hmuahhmuah hi misual pa keimah i thihnak dingah a thi. Keimah i can ai a si. My substitute. Keimah i dinhmun, keimah i tuar dingmi. Karik pawl in Jesuh Khrih in rundamnak kha, in tlennak kha ṭongfang pathum an nei i, a pakhatnak cu agorazo an ti. Agorazo umdan cu agora, Karik ṭong i agora timi cu market, bazar tinak si. Bazar sung i an zuarmi sal zuarnak hmun i sal pakhat kha milian pakhat in paisa pe tahrat i a va lei kha cumi vek a si. Agorazo. Rom bung 7 sungah Paul in fiangte a hmuhmi cu kannih cu sualnak sal sung i a tangmi sal kan si. We are slave in sin. Sual timi, sualnak sung i a tangmi, mahte a run a thei lomi, run ṭulmi kan si. Bazar i an zuarmi salnu salpa kha amahte a run a thei lo. Mi pakhatkhat in an ngenmi zat a va pek i a va thlah i a run lawng a run a thei. Nang le kei sualnak sung i sal a tangmi kan sinak ah kan Bawipa Jesuh Khrih in a man a khung bikmi a thisen man pek in in lei. Pathian min sunglawi seh. Hebru bung 9 cang 12 ah hlanlai i puithiam pawl cun a ti, hmun thianghlim i thianghlim bik sung an luh tikah milian le mifara an sinak i zirin tuu tla an thawi i mifara deuh an si le thuro thi in tla an thawi. Asinain Jesuh Khrih cun kum tinte thawi ṭul lo i once for all, veikhat i kumkhua daih in kha khai hmun thianghlim bik sung i a luh tikah rannung Animal blood a hmang lo ih amai nunnak, amai thisen rori a pek ruangah Jesuh Khrih in rundamnak raithawinak hi raithawinak ṭha bik a si. Cucu ka hrangah a si ti kan zum, kan cohlan veve tein in rundamnak cu kumkhua hrang a si ti. Pathian min sunglawi seh. Greek ṭong in agorazo cu bazar sungih va lei. Sal ih a tangmi Jesuh in lei zo. Ṭongfang pakhat an hman vemi cu ex agorazo, agorazo. Agorazo cu paisa va pek ih kha ziangzat nan ngen, va pek ih va lak kha si. Atu bazar kan feh ih kan duhduh kan lak ih a ṭulmi paisa kan pek vek. Ex agorazo cu khami va lak ih kan sin ṭheh ve tein khami bazar sung ihsi a leng kan suahpimi vek kha si. Nang le kei sualnak sal sungih a tangmi kha Jesuh Khrih in a thisen in in lei ih khai market sung ihsin, sal zuarnak sung ihsin, zohman ih ra zoh le zohman ih lei ding ih ra zilh le ra lei ṭul, lei thei nawn lo ihsin lei tahrat ih khai bazar sung ihsi suah a si a ti. Jesuh Khrih ih runtu le ka Bawipa ti a pom a zum hngettu pawl cun kan nunnak ah ziang a fiang. Kannih hi sualnak ih sal sung ihsin Jesuh Khrih in a thisen ih a man pek ih leimi le luattermi ka si ti hi a langtermi a si. Ṭongfang pakhat an bet hrihmi cu lutro an ti. Lutro cu mi pakhat in sal zuarnak ah khan paisa a va pek ih a va lei, a lengah a suah ih mi hrekkhat in sal an lei tikah anmah inn ih hnaṭuantu dingah a si. Asinain lutro timi umdan cu khai a va lei ih sual, bazar sung a suah hnu ihsin kei khal in ka sal ah ka lo hmang nawn lo. Mi zalen na si, mi luat na si zo, tuni in nangmah tein na nunnak kha nangmah tein zalen zetin va hmang aw, a ti. Khristian pawl ih kan luatnak, kan zalennak, Jesuh Khrih in rundammi hi in lei ih midang pawl ih lei sal theih men nunnak si lo ih, sal dinhmun ih tang ringring si loin in lei market sung ihsin in suah ih, "Ka fanu, ka fapa, tu ihsin mi luat na si zo," ti ih thlahmi kan si, an ti. Tuni ah cuti in lei ih in thlah ih in luattertu kan Bawipa hi ziangtin na cohlang? I runtu le ka Bawipa a si, ka ziangkim a si ti na cohlan a si le, cucu Pathian lungawinak a si. Timote hnenah Paul in a ti kha, mi hmuahhmuah rundam an si ih thutak an theih ding. Kei cu mi hmuahhmuah hrangih tlentu a sinak langternak a si, a ti. Curuangah mi hmuahhmuah lakah na tel, ka tel. Paul in a run ti betmi pakhat tla cu Efesa bung 5 cang 25, Khrih in kawhhran cu a duhdawt ih a nunnak a pe, a ti. Kawhhran hrangah a nunnak a pe, a ti. Curuangah kawhhran sungtel kan simi kha keimah bulpak a si lawng si loin kan kawhhran kha Pathian ih leimi kawhhran, a thisen ih dinsuahmi kawhhran sungtel kan sinak ihsin kan hrangih thihnak a tuartu Jesuh Khrih ruangah sualman thihnak, thuṭhennak, Pathian ih thinhennak ihsin kan luatnak kha himi sungah a fiang a si. Veikhat cu Persia ram ah Cyrus Emperor siangpahrang ṭuan laitak a si. Cumi Cyrus Emperor ih a ralbawi lak ih ralbawi pakhat ih nupi kha a ṭongmi le a thil tuahmi ruangah a cozah ṭuanvo neitu pawl in an kai ih court thuṭhennak ah an hruai ih thu an ṭhen. Anih kha a khualtlawnnak ihsin, ralbawipa kha a khualtlawnnak ihsin a ra tlung ih a inn ih kiltu pawl in, "E, ralbawipa, na nupi tu kha thu an ṭhen ih siangpahrang bawipa in ziangtin a si ding ti thu a ṭhen ding caan fang si," an ti. Zamrang tein in hruai aw ti, zamrang tein court thurelnak ah a feh ih a va thleng. An nu cu ṭhia le zang in siangpahrang hmaiah ralkap pawl, palek pawl ih kaih ding ṭhia le khur in hmaihmuah rau nek nek ṭheh. Cutin, cutin si maw? Sut cutin, cutin an sut aw ih siangpahrang bawipa kha thinheng zetin, "A sual a si, a mawh a si. Curuangah that uh, a hngawng tan uh," ti kha siangpahrang bawipa in thinheng zetin a aw in kha, "Thah siseh, that uh, kha nu kha," ti kha order a ming a run suah fang kha a va ding, va ngaingai. A celh lo. Mai duhdawt zetmi nupi siangpahrang in tidan a ming a pek, a hngawng tan ding si thlang. A celh lo ih a va tlan ih a dan si lo nain siangpahrang bawipa kehram ah a va hlon aw, a va feh ih a va bok ih a lu kun ih, "Siangpahrang bawipa, zaangfah tein ka nupi hi tidan thih ding na timi ihsin luatter hram aw. Amah can ai ah keimah i that aw, keimah in ka thi sawn ding, ani hi thlah hramhram aw," tiah siangpahrang bawipa kehram ah va kun in zaangfah va dil. Siangpahrang bawipa Cyrus zoh tikah, emperor zoh tikah, khai ralbawipa kha a duhdawt zetmi le a rinsanmi, rinum zet ih an ram hrang ih hnaṭuantu ralbawi a si tikah, a thinlung kha a vung nem sal. "Aw," a ti. A nupi a duhdawt zia, thi ding rori that hlah uh, keimah sawn in that uh, a nupi hi luatter uh, a timi, amah le a rinsanmi mi fel, mi ṭha ralkap si. A nupi parih a duhdawtnak khan siangpahrang bawipa thin kha a vun nemter sal ih, cutin a si le, tu ih a ming ka pek zomi that uh ka timi kha that sal hlah uh. Siangpahrang tlunah zianghman um lo, amai thu si. That uh ka lo timi kha that sal hlah uh ti kha khai a ming a suahmi khan kha a dil. Ziangahtile a pasal in a nupi a duhdawt zia le amai nunnak rori keimah sawn hi i that uh, ka nupi luatter uh a timi hrimhrim kha a lungkim tuk ih a luat ti si. Cumi in ziang si langter tile, cangantu pakhat in thinglamtah cu Pathian ih righteousness dingfelnak le grace a zaangfahnak an tonawknak a si. A dingfelnak cun nang le kei sual ih man thihnak, Adam cithlah kan sinak, Rom sungih mi pakhat ruangah leilung tlunah sualnak a ra, asinain mi pakhat ruangah kumkhua nunnak. Adam ruangih sual kan sinak ruangih thah ding kan simi kha sual nei lo, sual thei lo Jesuh Khrih in thinglamtah parih a tuarnak ruangah nang le kei luatnak in peknak a si. Jesuh Khrih an thah ih thinglamtah ih an thlaimi thuanthu danglam zet pakhat an nganmi ahcun Barabbas an timi thawng thlami misual tak, tapung misual a si, thah ding, ziangtikah in that ding ti hngaktu pa a si. Asinain khaih ni ah thawnginn khal dai ṭhepṭhep, ziangtikah in ra ko ding ih ziangtikah ka hngawng in tan ding ti hngaktu pa kha palek pa ih ke awn cangantu pa thiam zet, ṭhuk, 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 ṭhuk. Khaih palek pa ih but ke awn kha theih ih misual tak, damiah tak, thih rih lo sinain thir thlauhthlauh a ti. Sinain ra thleng ih sangka rawng in, "Barabbas, ra suak aw!" Tuni maw an that thlang ding? Si lo. Tuni hi na luatnak ni si. Nangmah thi ding na si nain nangmah aiawh ah mipi pawl in Pilat hmaiah an feh ih, "Jesuh maw ka that ding, Barabbas ka that ding," a ti lai ah mipi pawl in, "Jesuh kha that aw, Barabbas kha luat seh," an ti ruangah nang hi na luat. A zum thei lo, a si thei lo. Si e, zoh lo le, na zum lo le.